מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף י' עמוד ב'. לאמיר הייבן דף י' עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. הגיע י ז במרחשוון, ס'איז אנגעקומען י ז במרחשוון. אויף דעם זאגט די משנה ולא ירדו גשמים ס'איז נאכנישט אראפגעקומען קיין רעגן, דעמאלס התחילו היחידים מתענין, הייבט מען אן צו פאסטן ג' תעניות. איז לאמיר אביסל בעסער פארשטיין בכלל וואס איז די date וואס מ'האט דא דערמאנט. ווי מ'האט שוין געלערנט פריער האט מען דאך דערמאנט אז ס'איז דא א זאך אז ס'דא א season פון רעגן וואס הייסט יורה, ס'איז דא נאך א season וואס הייסט מלקוש. אינעם יורה אליינס איז דא דריי צייטן, דריי רביעות'ן, ווען ס'דארף צו קומען די רעגן. ר' מאיר האט געהאלטן, ג' חשוון, ז' חשוון, און י ז חשוון. דאס זענען די דריי צייטן אינעווייניג אינעם יורה ווען ס'דארף קומען צו רעגענען. רבי יהודה האט געהאלטן ניין, ז' י ז כ ג, און רבי יוסי האט געהאלטן י ז כ ג און ראש חודש כסלו. דאס איז געווען די מחלוקת וואס מען האט שוין פריער דערמאנט. און אויף דעם זאגט די משנה יעצט, הגיע י ז במרחשוון. מען גייט דא בשיטת רבי מאיר. שוין אדורכגעגאנגען די דריי צייטן ווען ס'וואלט געדארפט קומען רעגן, און למעשה איז נישט געקומען קיין רעגן, ולא ירדו גשמים ס'איז נישט געקומען קיין רעגן, זאגט די משנה וואס טו איך דעמאלטס? התחילו היחידים מתענין, איז די יחידים, ווי די גמרא וועט מסביר זיין די חשובע אידן, רש י האט פריער געזאגט די חסידים, זיי הייבן אן צו פאסטן ג' תעניות דריי תעניתים, אבער זאלסטו וויסן, אוכלים ושותים משחשיכה, ביינאכט ווען די תענית קומט אריין קען מען נאך אלס עסן, דאס הייסט יום כיפור הייבט זיך אייביג אן די תענית שוין ממש ווען ס'ווערט נאכט הייבט אן דעם תענית, תשעה באב די זעלבע זאך די תענית הייבט זיך אן ווען ס'ווערט טונקל הייבט זיך אן די תענית. מה שאין כן לאמיר זאגן תענית אסתר איז נאר אינדערפרי, און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן דא אויכעט, די תענית הייבט זיך נישט אן ביינאכט, נאר אוכלים ושותים משחשיכה, ווען עס ווערט טונקל קען מען נאך אלץ עסן און טרינקען, נאר אינדערפרי פונעם עלות דעמאלטס מוז איך אנהייבן פאסטן. און אויך איז די מותרים במלאכה, אויפן טאג אליינס מעג איך מאכן מלאכות, ברחיצה מעג זיך וואשן, בסיכה איינשמירן, נעילת הסנדל, לעדערנע שיך, ובתשמיש המיטה, דאס הייסט די אלע זאכן at this stage at this point איז דאס נאך אלעס מותר. יעצט ווייטער, הגיע ראש חודש כסלו, ס'קומט אן ראש חודש כסלו, וואס דאס אפילו לפי רבי יוסי איז שוין די לעצטע date ווען ס'וואלט שוין געדארפט דא זיין דעם רעגן, און אויף דעם זאגט די משנה נאך אלץ ולא ירדו גשמים נאך אלץ נאך נישט דא קיין רעגן, דעמאלס בית דין גוזרין שלש תעניות, דעמאלס האט בית דין געמאכט דריי תעניתים, און דאס שוין על הציבור אויפן גאנצן ציבור. יעצט ווייטער די זעלבע הלכה איז דא אויכעט, אוכלים ושותים משחשיכה, ביינאכט ווען עס ווערט טונקל קען מען נאך עסן, און אויכעט דורכן טאג מותרים במלאכה, ברחיצה, בסיכה, בנעילת הסנדל, תשמיש המיטה, דאס הייסט די גאנצע תענית איז נאר למשל ווי א כ'ווייס א צום גדליה, פאר א פורים, דאס הייסט די סארט תעניתים אז אלע מלאכות אלעס קען איך מאכן דורכן טאג, ביינאכט מעג איך נאך עסן, די איינציגע זאך וואס איך קען נישט טון איז פונעם עלות פון אינדערפרי, דעמאלס קען מען שוין מער נישט עסן דורכן גאנצן טאג. אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר דא אביסל בעסער פארשטיין די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, הגיע י ז במרחשוון, ס'איז אנגעקומען י ז במרחשוון, דעמאלס די יחידים זיי הייבן אן צו פאסטן. פרעגט די גמרא, מאן יחידים ווער זענען די יחידים? אמר רב הונא זאגט רב הונא, רבנן, דאס זענען די ערליכע אידן די חשוב'ע אידן פונעם דור. אמר רב הונא, נאך זאגט רב הונא, יחידים מתענין שלשה תעניות, די יחידים וואס זיי מאכן דריי תעניתים, די תענית גייט אזוי, שני וחמישי ושני, א מאנטאג, א דאנערשטאג און שפעטער נאכאמאל א מאנטאג. וואס איז די גרויסקייט פונעם מאנטאג און וואס איז די גרויסקייט פונעם דאנערשטאג? איז ווען משה רבינו איז ארויפגעגאנגען צו נעמען די צווייטע לוחות, איז ער ארויפגעגאנגען אויף א דאנערשטאג, און איז אראפגעקומען אויף א מאנטאג, און דער אייבערשטער האט דעמאלטס געזאגט, סלחתי כדבריך, האט אים געגעבן די לוחות שניות, איז דער סיי מאנטאג מיט סיי דאנערשטאג זענען געווען כאילו וואס דער אייבערשטער האט זיך מרחם געווען אויף כלל ישראל, איז פאר דעם ווען איך קום מאכן א תענית, מאך איך די תענית אויף א מאנטאג און אויף א דאנערשטאג. און איך מוז מאכן דריי מאך איך מאנטאג דאנערשטאג מאנטאג, און דאס איז די וועג וואס מען דארף דאס איז די וועג וואס מען דארף פאסטן, דאס איז די וועג וואס די יחידים גייען יעצט פאסטן, ווייל ס'איז אדורכגעגאנגען י ז חשוון, עס איז נאכנישט געקומען קיין רעגן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי קא משמע לן, וואס איז די גרויסע חידוש דא, אז מען דארף פאסטן מאנטאג דאנערשטאג מאנטאג וואס איז די גרויסע חידוש? תנינא, אונז האבן שוין געלערנט אין א משנה. די משנה זאגט אונז, אין גוזרין תענית על הציבור בתחילה בחמישי, מען הייבט נישט אן קיין תענית אויף א דאנערשטאג. פארוואס? שלא להפקיע את השערים. זייער פשוט. לאמיר זאגן מ'וואלט אנגעהויבן א תענית אויף א דאנערשטאג. איז מוצאי תענית, דאנערשטאג נאכט די גאנצע עולם איז הונגעריג, מ'קומט אריינצולויפן אין די געשעפטן און מ'קויפט איין, ערשטנס ווייל מ'איז הונגעריג קויפט מען אסאך מער, און נישט נאר וואס איך דארף יעצט קויפן ווייל איך האב געפאסט א גאנצן טאג, ס'קומט דאך א שבת דארף איך קויפן פאר שבת אויכעט, דאס הייסט יעדער הייבט אן איינקויפן דאפלט. די מינוט וואס דער בעל הבית פון געשעפט זעט, דער עולם קומט דא צו לויפן, מען קויפט דאפלט, וואס טוט זיך דא? טראכט ער זיך, אה, אפשר איז דא א famine, ס'איז דא א רעב וואס קומט אויפן וועלט, אויב אזוי איז נישט דא גענוג סטאק, ווייסט וואס לאמיר אראפלייגן די שיעור וואס איך געב דיך נארמאל פאר דעם פרייז לאמיך אראפלייגן, יעצט קאסט א קלענערע שיעור דעם זעלבן פרייז, דאס הייסט פרייזן וועלן זיך אויפהייבן. און פאר דעם מאך איך נישט קיין תעניתים אויף א דאנערשטאג, הייב נישט אן אויף א דאנערשטאג. אז ס'איז א מאנטאג, אה ווייס איך שוין, ס'איז געווען מאנטאג, די עולם איז שוין געקומען, יעצט נאכאמאל, אה כ'ווייס א המשך פון פריער, פיין, עט ער דאס פארשטיין, עט נישט האבן קיין פראבלעם אז די פרייזן זאלן ארויפגיין. און פאר דעם זאגט די משנה דארט זאלסטו וויסן אלא שלש תעניות הראשונות איז שני וחמישי ושני, ס'מוז גיין אויף א מאנטאג, אויף א דאנערשטאג און אויף א מאנטאג. און פאר דעם פרעגט די גמרא, דו רבינא קומסט מיר זאגן א חידוש, ווען איך גיי דא פאסטן, פאסט איך מאנטאג, דאנערשטאג, מאנטאג, שכוח, דאס האב איך שוין געלערנט אין א משנה, וואס איז די גרויסע חידוש וואס דו זאגסט דא? און אויף דעם זאגט ער ניין, מהו דתימא הני מילי ציבור, כ'וואלט קען מיינען, די משנה רעדט דאך נאר פון א ציבור, די גאנצע עולם קומט צו לויפן, פיין, יעצט האסטו א פראבלעם מיט די פרייזן, מוז איך אנהייבן די תענית אויף א מאנטאג. אבל יחיד לא, כ'וואלט אבער קען מיינען ביי יחיד האט מען נישט געמאכט די גזירה. קא משמע לן זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז נאר יחיד, און איך פארשטיי דו האסט נישט קיין פראבלעם מיט די פרייזן, וואס ווייל די פאר יחידים קומען אריין, מיינט נאכנישט די באלעבאס פון געשעפט אז ס'קומט א הונגער אויפן וועלט, דאס מיינט נאכנישט אז ער דארף אויפהייבן די פרייזן. וואלט איך געמיינט די יחיד קען יא אנהייבן זיין תענית אויף א דאנערשטאג. קא משמע לן אז נישט, אז ווען חכמים האבן געמאכט א גזירה מאנטאג דאנערשטאג מאנטאג, איז דאס נישט נאר פארן ציבור, דאס אפילו ווען עס איז נאר אפאר עטליכע יחידים וואס זיי פאסטן, און דאס איז די חידוש פון רב הונא זאלסטו וויסן, ווען מען הייבט אן פאסטן איז ג' תעניתים, אבער די ג' תעניתים הייבן זיך אן אויף א מאנטאג. תניא נמי הכי, אונז האבן טאקע אזוי געלערנט, כשהתחילו היחידים להתענות, אונז האבן טאקע א ברייתא, פריער האט מען געפרעגט פון א משנה, א משנה דארף איך נישט האבן, אבער יעצט זאג איך טאקע אז זאלסטו וויסן אפילו א ברייתא האב איך געטראפן וואס איז אויך מסכים צו דעם, ווייל די ברייתא זאגט אונז אז כשהתחילו היחידים להתענות, ווען די יחידים הייבן אן צו פאסטן, מתענין שני וחמישי ושני, הייבן זיי אן צו פאסטן א מאנטאג א דאנערשטאג א מאנטאג, אבער לייגט די ברייתא צו, ומפסיקים בראש חדשים. אויב אבער ראש חודש האקט אפ אינמיטן, אויף ראש חודש קען איך נישט גיין פאסטן. וויאזוי קען דאס חל זיין? ווי קען דאס פאסירן? זייער פשוט. אויב י ז חשוון פאלט אויף א דינסטאג, יעצט איך מוז זיך פאסטן מאנטאג, דאנערשטאג, מאנטאג. יעצט אויב י ז איז געפאלן אויף א דינסטאג, קומט אויס די קומענדיגע מאנטאג, ערשט דעמאלטס קען איך אנהייבן צו פאסטן. יעצט קומענדיגע מאנטאג איז שוין כ ג, דאנערשטאג נאכדעם שוין כ ו, און שפעטער די נעקסטע מאנטאג קען שוין זיין ראש חודש. און דאס זאגט מיר די משנה, די ברייתא דארטן, ומפסיקים בראש חדשים. זאלסטו וויסן אז ס'קומט ראש חודש, מוז איך מפסיק זיין, איך קען נישט פאסטן אויף ראש חודש. ובימים טובים, הכתובים במגילת תענית. אדער סתם אזוי ווען יחידים מאכן תעניתים, און אויב ס'איז דא אויף יענע צייט פונקט עפעס א יום טוב וואס במגילת תענית ווערט עס אויפגעפירט פאר א טאג וואס מ'טאר נישט פאסטן, צו אפילו א טאג וואס מ'קען נישט מאכן קיין הספד, מגילת תענית איז דאך געווען ביים סוף פון אין די תקופת בית שני, ווען חנניה בן חזקיה האט געמאכט א גאנצע מגילת תענית, א גאנצע קעלענדער, ווען קען איך יא פאסטן, ווען קען איך נישט פאסטן, ווען מ'זאגט הספד און ווען מ'זאגט נישט. און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, אויב ס'געשעהט אז די מאנטאג און דאנערשטאג אדער מאנטאג פאלט אויף איינע פון די טעג, זאלסטו וויסן אויף יענעם טאג קען מען נישט פאסטן. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, אל יאמר אדם תלמיד אני, איני ראוי להיות יחיד. דאס הייסט אזוי, די משנה האט דאך געזאגט, י ז חשוון גייט אדורך, דאס איז נישט די צייט צו ווערן panic און גאנץ כלל ישראל דארף אנהייבן צו פאסטן, נאכנישט. ווער פאסט? די יחידים. די ערליכע אידן, מ'וועט שוין זען פונקטליך וואס מיינט יעצט יחידים. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, דער מענטש וואס איז א תלמיד, ער לערנט, זאל ער נישט גיין זאגן איני ראוי להיות יחיד, איך בין נישט קיין יחיד, איך באלאנג נישט צו די elite וואס זיי דארפן פאסטן. ניין, זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן אז כל תלמיד חכם יחידים, יעדער תלמיד חכם האט א דין פון א יחיד, זאלסט נישט מיינען דו פאלסט אריין אין גאווה, אה קוק איך האלט שוין א יחיד, ניין, אז דו ביסט א תלמיד, זאלסטו וויסן, דו גייסט אריין אין די category, און דו דארפסט פאסטן, ס'קומט אזא צייט, ס'איז אנגעקומען י ז חשוון, זאלסטו גיין פאסטן. און די ברייתא איז יעצט אביסל מער מסביר פון וואס רעדט מען דא. זאגט די ברייתא אזוי, איזהו יחיד ואיזהו תלמיד, זיי האבן אבער מסביר וואס באמת, וואס פאלט אריין אין די category פון יחיד, ווער איז די לכתחילה'דיגע יחיד, ווער איז די לכתחילה'דיגע תלמיד, פון וועם רעדט מען דא? זאגט די ברייתא אזוי, יחיד כל שראוי למנות פרנס על הציבור, א יחיד מיינט איינער וואס קען זיין א פרנס, קען זיין א פירער, א רב פון א ציבור. דאס הייסט, ער קען ד' חלקי שולחן ערוך, ער קען שס, ער האט א ברייטקייט אין תורה, ווי דו ווילסט אים נאר פרעגן וועט ער דיך קענען ענטפערן. דאס מיינט א איד וואס איז א יחיד. און ער אוודאי מוז גיין פאסטן, ווייל ער איז פון די חשוב'ע אידן, ס'איז געקומען אזא צייט נאכנישט געקומען קיין רעגן, גייט ער פאסטן. יעצט תלמיד, וואס מיינט א תלמיד? כל ששואלין אותו דבר הלכה בלימודו ואומר, און ואפילו במסכתא דכלה. די תלמיד מיינט צו זאגן איינער וואס לערנט, און ער קען נישט שס און פוסקים, ער קען נישט האט נישט קיין ריזיגע פארנעם, אבער וואס ער לערנט דאס קען ער. דאס הייסט, איך קען אים פרעגן, ששואלין אותו דבר הלכה בלימודו, די זאך וואס דו לערנסט יעצט קען איך דיר פרעגן, פארענטפער מיך, העלף מיך, און דאס קען ער, ואומר ער קען עס טון, ואפילו במסכתא דכלה. אפילו עס איז א לייכטע מסכתא ווי מסכת כלה, וואס דארטן הייבט זיך עס אן מען רעדט פון א כלה וועגן דעם הייסט עס מסכת כלה, זאלסטו וויסן אפילו עס איז נאר יענע מסכתא און עס איז א לייכטע מסכתא, מאכט נישט אויס, ער איז א תלמיד ער לערנט ער קען, אזא איינעם זאלסטו וויסן, זאגט די ברייתא, קום מיר נישט מיט דיינע פרומקייטן יעצט זאגן איך וועל מיך האלטן פאר יחיד, איך האלט מיך פאר א ערליכער איד, איך וועל זיין א גסה רוח, איך וועל זיין א בעל גאווה, דער אייבערשטער האט דאך נישט ליב קיין בעל גאוות, אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, זאג מיר נישט יעצט אז דו ביסט נישט ראוי צו זיין א יחיד, אין דעם פאל פאר דעם ביסטו okay און דו זאלסט גיין פאסטן אויכעט. איז אז מ'רעדט שוין פון דעם ברענגט די גמרא נאך א ברייתא, תנו רבנן, לא כל הרוצה לעשות עצמו יחיד עושה. מ'גייט לערנען ווי די צווייטע וועג וואס רש"י זאגט אזוי דארף מען עס לערנען, רש"י זאגט דאס איז נראה לו דאס איז די ריכטיגע וועג, זאגט די ברייתא אזוי, לא כל הרוצה לעשות עצמו יחיד עושה. ווען איך האב סתם א איד, סתם א באלעבאס, א ערליכע מענטש, און ער וויל זיך האלטן ווי א יחיד, דאס הייסט, ער הערט ס'איז דא א פראבלעם, ס'איז נישט געקומען קיין רעגן, זאגט ער ווייסט וואס, איך וויל זיין אזוי ווי א יחיד, איך וויל אויך גיין פאסטן, זאגט מיר די ברייתא ניין, לא כל הרוצה לעשות עצמו יחיד עושה, הייב דיך נישט אויף, גיי נישט זאגן אה, איך גיי פאסטן, ס'איז א שטיקל בעל גאווה דאס, דאס איז גסות רוח, טו דאס נישט, גיי נישט זאגן איך גיי יעצט פאסטן ווייל דו האלטסט דיך כאילו אה, איך באלאנג צו די יחידים, דו באלאנגסט דיך נישט, ביסט א כ'ווייס נישט וואס, ביסט ביסט נישט אויף די מדריגה, פאר דעם גיי דאס נישט טון. די זעלבע זאך איז אויכעט, תלמיד עושה, גיי נישט זאגן איך וויל ווערן א תלמיד, דאס הייסט איך וויל האבן די מדריגה, דאס זאלסטו מיר נישט טון, וואס מיינט איך וויל זיין א תלמיד? מיינט צו זאגן, די תלמיד די תלמידים האבן געהאט אנדערע סארטן קליידער, מער רבנישע זאכן, וועגן ווי זיי האבן זיך געפירט איז געווען מער רבניש, איז איך ווייס נישט, היינטיגע צייט לאמיר זאגן סאמעט, איך וויל גיין מיט סאמעט. זאגט ער ניין, ביסט א ביסט א ערליכע פיינע איד, דו באלאנגסט נישט צו די category, און פאר דעם תלמיד, דו ווילסט ווערן א תלמיד, ווילסט אנטון קליידער וואס דער תלמיד חכם טראגט, דו ווילסט אויף ווילסט טון זאכן אזוי ווי דער תלמיד חכם טוט, דאס זאל מען נישט טון. דברי רבי מאיר, אזוי זאגט רבי מאיר. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, עושה. דאס הייסט טאמער דער מענטש וויל זאגן, ס'קומט א תענית יעצט פאר די יחידים, איך וויל אויכעט פאסטן, זאגט רבי יוסי עושה דאס קענסטו דיר טון. וזכור לטוב, פארקערט ס'איז א מורא'דיגע מעלה וואס דו טוסט וואס דו טוסט דא, לפי שאין שבח הוא לו, ווייל וואס ער טוט דא איז נישט פשט אז ער קומט זיך האלטן א בעל גאווה, איך גיי טוישן מיין מהות, איך טויש מיינע קליידער, וואס טוט ער? אלא צער הוא לו, סך הכל וואס ער טוט דא איז ער נעמט זיך אונטער א תענית. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זיך אונטערנעמען א תענית און לגבי דעם ווילסט דיך האלטן ווי א יחיד, למה לא, געזונטהייט, קענסט עס טון, פארקערט, תבוא לברכה, ס'איז א שיינע זאך וואס דו טוסט. און פאר דעם זאגט רבי יוסי, קריג זיך, דער פריוואטער מענטש, אז ער וויל זיך מאכן ווי א תלמיד חכם, וויל ער ארום גיין מיט די קליידער פון א תלמיד חכם, ניין, דאס קענסטו נישט טון. אבער ביי א תענית ווילסט זיך צושטעלן צום תענית, דו ווילסט אויך פאסטן, איז דאס נישט קיין סימן אז דו ווילסט דיך האלטן ווי א בעל גאווה, איך באלאנג צו זיי, איך בין אזוי ווי זיי, ניין, עס איז גארנישט, דו ווילסט פשוט מיטליידן מיט כלל ישראל, ווילסט צוהעלפן צום מצב, געזונטהייט קענסטו אזוי טון, אזוי זאגט רבי יוסי. תניא אידך, אונז האבן נאך א ברייתא וואס זאגט באמת איז ממש די זעלבע זאך פשוט אנדערע תנאים, תניא אידך, אונז האבן נאך א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, לא כל הרוצה לעשות עצמו יחיד עושה. ווייטער, דער ערשטער מאן דאמר דא האלט, דער יחיד דער פריוואטער מענטש, ער וויל זיך האלטן ווי א יחיד, ער וויל גיין פאסטן, טו דאס נישט, דו ביסט א בעל גאווה ווען טוסט עס, טו דאס נישט. די זעלבע זאך איז תלמיד עושה, די זעלבע זאך דו קענסט נישט זאגן איך גיי יעצט ארום גיין מיט די רבנישע קליידער, דאס קענסט נישט טון. דברי רבי שמעון בן אלעזר, אזוי האט רבי שמעון בן אלעזר געהאלטן. רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט, במה דברים אמורים, ווען זאג איך איך קען נישט upgrade ן איך אלס באלעבאס, וואס איז דווקא בדבר של שבח, רבנישע קליידער אנטוהן, זיך אויפפירן ווי דער רב, דאס קענסטו נישט טוהן. אבל בדבר של צער, אבער סתם זיך אונטערנעמען א תענית אז דו וועסט יעצט גיין פאסטן ווייל ס'איז נאכנישט געקומען קיין רעגן, עושה געזונטהייט קענסטו דאס טוהן, וזכור לטוב, פארקערט, מאכסט א גוטע זאך, מ'וועט דיך דערמאנען פיין גוטס. שאין שבח הוא לו, דאס איז נישט קיין שבח, דאס איז נישט קיין גאווה פון אים, אלא צער הוא לו, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דעם חלק פשוט זיך אונטערנעמען דעם תענית, דאס קען מאכן אפילו יעדער פריוואטער מענטש אויכעט, ווייל דאס ברענגט נישט ארויס קיין גאווה, ער וויל מיטמאכן, פיין, און אויב אזוי, וזכור לטוב, געזונטהייט קענסטו דאס מאכן. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן. מי שהיה מתענה על הצרה. לאמיר ווייטער גיין אביסל אין דעם מהלך אביסל, א מענטש וואס האט געפאסט, ער האט געהאט א צרה, ער האט געהאט א פעקל, ער איז אדורכגעגאנגען עפעס, ער גייט אדורך עפעס, האט ער זיך אונטערגענומען, ער גייט מאכן א תענית. יעצט וואס איז געשען איז, די תענית האט ער זיך אונטערגענומען א געוויסע לאמיר זאגן א מאנטאג א דאנערשטאג מיט א מאנטאג, יעצט למעשה ועברה, די פראבלעם איז אוועק געגאנגען, ער האט נאכנישט געענדיגט וואס ער האט דא צוגעזאגט, אדער די זעלבע זאך על החולה האט געהאט א קראנקע האט זיך אונטערגענומען, למעשה אינמיטן ונתרפא יענער איז געזונט געווארן. זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, הרי זה מתענה ומשלים, דו קענסט נישט זאגן אה, קוק יענער איז געזונט געווארן, פיין, איך דארף שוין מער נישט פאסטן, איך בין מסודר. ניין, דו דארפסט גיין פאסטן. ווי רש"י איז מסביר, אויב אויב האקסטו יעצט אפ דיין תענית, איז דאס כאילו דו האסט דא געמאכט א דיעל מיטן אייבערשטן, אה, איך האב געפאסט ווייל איך האב עס געדארפט האבן, יעצט שוין מסודר, כאילו, ס'איז נישט קיין דיעל וואס דו מאכסט מיטן אייבערשטן, דו דארפסט מאכן דיינס, און דו האפסט דער אייבערשטער וועט דיך שיקן די ישועה וואס דו דארפסט האבן, אבער זאגן יעצט קען איך אויפהערן, אויף דעם זאגט ער ניין, און פאר דעם זאגט די ברייתא הרי זה מתענה ומשלים. ההולך ממקום שאין מתענין למקום שמתענין. נאך א דין, ווען א מענטש קומט פון א שטאט וואס דארטן האט מען נישט געפאסט עפעס א געוויסע ענין, און יעצט קומט ער צו א נייע שטאט, אבער דארטן פאסט יעדער איינער, אויף דעם איז די הלכה איז, הרי זה מתענה עמהן, דארף ער יעצט גיין מיטפאסטן מיט די נייע פלאץ ווי ער קומט אן. איי איך קום פון דארטן, מיין פלאץ פאסט נישט. יא אבער יעצט ביסטו אנגעקומען, דו ווילסט נישט אויסזען ווי א חתן צווישן אבלים, דאס הייסט צו זאגן, יעדער איינער פאסט, שלעפסטו דיך מיט אויפן פלאץ ווי דו ביסט יעצט און דו מוזט מיטפאסטן מיט זיי. פארקערט אבער ממקום שמתענין, אז דו קומסט פון א פלאץ וואס זיי האבן יא געפאסט, למקום שאין מתענין אויפן נייע פלאץ פאסט מען נישט. אויף דעם איז די הלכה, אויב פלאנסטו נאך צוריק קומען, דו פלאנסט, בעצם באלאנגסטו צו די פריערדיגע שטאט, הרי זה מתענה ומשלים דארפסטו אויך פאסטן אפילו ביסט יעצט אין א נייע שטאט, וואס די נייע שטאט פאסט נישט, אבער וויבאלד דו קומסט דאך פון דארטן און זיי פאסטן און דו פלאנסט צוריק צו גיין דארטן, זאלסטו וויסן הרי זה מתענה ומשלים דארפסטו מיטגיין מיט זיי. און אפילו לאמיר זאגן דו פלאנסט נישט צוריק צו גיין, לאמיר זאגן דו פלאנסט דא צו בלייבן, אבער דו האסט דיך אונטערגענומען דעם תענית, דעמאלס זאלסטו וויסן האסט אונטערגענומען, הרי זה מתענה ומשלים. וואס געשעט אבער שכח ואכל? דער מענטש האט פארגעסן און למעשה האט ער יא געגעסן, ושתה און האט געטרינקן, אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, אל יתראה בפני הציבור, ווייז דיך נישט פארן ציבור, אה גוט מארגן איך בין שוין זאט, ענק פאסטן איך בין שוין זאט ס'איז מיר אלעס גוט, ווייטער ס'איז די זעלבע זאך אז די גאנצע ציבור פאסט, און דיר איז געשען א אונס, צו דיר איז געשען א עקסידענט דו האסט בטעות געגעסן, כאטש געמאכט דיך ווי דו פאסט. פאר דעם זאלסטו וויסן, אל יתראה בפני הציבור, דו זאלסט נישט זיין ווי דער חתן וואס דרייט זיך צווישן אבלים. פאר דעם, ווייז אז דו מאכסט מיטן ציבור און ווייז דיך נישט כאילו, אה, מיר איז אלעס okay. זעלבע זאך איז אויכעט, ואל יענה גדינן בעצמו. די זעלבע זאך איז אויכעט, ער קען שוין מאכן א חשבון, okay, איך האב שוין צובראכן דעם תענית, פיין, יעצט קען איך שוין ווייטער עסן. אויף דעם זאגט די ברייתא ניין. יעצט האסט זיך געכאפט, פיין יעצט דארפסטו אויפהערן צו עסן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויאמר יעקב לבניו למה תתראו, פארוואס דארפן ענק זיך באווייזן, הייסט דארטן איז געווען, יעקב שיקט אראפ זיינע קינדער, ס'איז נישט דא קיין עסן אין גאנץ ארץ ישראל, שיקט ער אראפ זיינע קינדער קיין מצרים זאלן זיי קויפן עסן דארטן, איז הגם זיי האבן באמת געהאט גענוג, זענען געווען זאט, ס'האט זיי גארנישט געפעלט, האט יעקב אבינו זיי נאך אלץ אראפגעשיקט ווייל ער האט זיי געזאגט, למה תתראו, דאס הייסט אמר להם יעקב לבניו, יעקב אבינו האט געזאגט פאר זיינע קינדער, אל תראו עצמכם כשאתם שבעים, באווייזטס ענק נישט כאילו ענק גייט עס גוט, ענק זענען זאט, יא יעדער איינער ליידט ארום און ארום, מיר זענען באקוועם, ס'גייט אונז גוט, אונז פעלט אונז גארנישט, דאס קען איך נישט טון, לא געב אכטונג לא בפני עשיו, ולא בפני ישמעאל, כדי שלא יתקנאו בכם. איז פארדעם גיי אראפ, קויף עסן, מאך כאילו, שפיל מיט, ווייל יעדער איינער זאל נישט מיינען דו האסט יא און קיינער האט נישט, עט מען פשוט מקנא זיין ס'אויסקומען צרות. די זעלבע זאך דא אויכעט, די עולם פאסט, דו האסט בטעות פארגעסן, אדער דו קומסט אין א פלאץ, דו מאך מיט מיט זיי, דאס הייסט מאך דיך א חלק פונעם ציבור און שנייד דיך נישט אויס, אזוי ווי שטייט דארט אין ביי יעקב וואס ער האט געזאגט צו זיינע קינדער. יעצט אז מען רעדט שוין פון דעם דארטן יעקב אבינו און זיינע קינדער גייען קיין מצרים, ברענגט די גמרא א פסוק וואס יוסף האט געזאגט צו די ברידערס, נאכדעם וואס יוסף האט זיך שוין אנטפלעקט צו די ברידערס, ער האט געזאגט אני יוסף, און מען איז צוזאמגעקומען, גייט מען דאך יעצט ברענגען דעם טאטן יעקב גייט מען ברענגען קיין מצרים. זאגט יוסף צו די ברידערס, אל תרגזו בדרך. וואס מיינט אל תרגזו בדרך? אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, אמר להם יוסף לאחיו, יוסף האט געזאגט צו זיינע ברידער, אל תתעסקו בדבר הלכה, זייט זיך נישט מתעסק אויף א דבר הלכה אויפן וועג אהיים, שמא תרגזו עליכם הדרך. דורך דעם דו זיין פארטיפט אין דיין לערנען, עסטו פארפאסן א טורנינג, עסט זיך פארבלאנדזשענען, עסט קיינמאל נישט אנקומען צום טאטן, פאר דעם אל תרגזו בדרך, גייטס גלייך, געב אכטונג וואס דו טוסט אויפן וועג, קלער נישט אין הלכה, ליג נישט אין הלכה, גיי אהיים פשוט און ברענג דעם טאטן. פרעגט די גמרא איני, דאס הייסט וואס, אויפן וועג אהיים לערנט מען נישט? וואס, איז דאס טאקע אזוי? והאמר רבי אילעא בר ברכיה, שני תלמידי חכמים שמהלכים בדרך, צוויי תלמידי חכמים וואס גייען אויפן וועג, ואין ביניהם דברי תורה, און זיי האבן נישט קיין דברי תורה צווישן זיך, ראויין לישרף, זענען זיי ראוי מען זאל זיי גיין פארברענען. צוויי תלמידי חכמים גייען דא, זיי זענען צוזאמען, זיי האבן צייט, זיי שמועסן, זיי רעדן, און נישט רעדן דברי תורה, ראויין לישרף, דאס זיי זענען ראוי זאלן ווערן פארברענט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, שטייט ביי אליהו הנביא מיט אלישע, נאכדעם וואס זיי האבן געוואוסט יעצט אליהו וועט אוועק גיין פון די וועלט, איז האבן זיי צוזאמגעשטעלט אלע תלמידים, מ'איז נאכגעגאנגען צוזאמען מיט אליהו הנביא. ביז אליהו הנביא איז געקומען צו דעם וואסער דארטן האט עס געשפאלטן נאר ער איז אריבער געגאנגען צוזאמען מיט אלישע און זענען ווייטער געגאנגען און זיי האבן א גאנצע צייט גערעדט אין לערנען ווי דער פסוק זאגט אונז ויהי המה הולכים הלוך זיי זענען געגאנגען געגאנגען וידבר זיי האבן גערעדט דארטן זיי האבן גערעדט אין לערנען והנה רכב אש וסוסי אש און אויף איינמאל זעט מען דא א פערד און וואגן פון פייער ויפרידו בין שניהם און זיי האבן אויפגענומען אליהו הנביא בסערה השמימה. און אויף דעם זאגט די גמרא, טעמא דאיכא דיבור, וויבאלד דארטן איז געווען דיבור, זיי האבן גערעדט אין לערנען, וועגן דעם איז טאקע גארנישט געשען, אבער הא ליכא דיבור, וואלט אבער נישט געווען קיין תורה צווישן זיי, ראויין לישרף, וואלטן זיי געווען ראוי מ'זאל זיי פארברענען. זעהסטו דאך זייער קלאר, צוויי תלמידי חכמים וואס גייען אויפן גאס, אוודאי דארף מען רעדן אין תורה. קומט דא יוסף און ער זאגט אל תרגזו בדרך. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, הא למיגרס, הא לעיוני. ניין, ס'ווענדט זיך וואס, הא למיגרס. גיין איבערחזר'ן לערנען, רעדן לייכטע זאכן, זאכן וואס שוין פאמיליער, מ'דארף נישט צולייגן קאפ, ווערט נישט אריינגעלייגט אין די סוגיא, דאס איז אוודאי נישט קיין שום פראבלעם. און דאס האט יוסף נישט געמיינט, דאס איז טאקע געווען דארטן, זיי האבן גערעדט אין לערנען, נישט טיף, אבער מ'האט גערעדט אין לערנען זאכן וואס מ'קען גיין און מ'קען רעדן, און נאך אלץ האלטן אן אויג אויף וואו מ'גייט. אבער הא לעיוני, ממש אריינקלערן א נייע סוגיא, אריינקריכן אין אן עומקא של תורה, אויף דעם האט יוסף אנגעווארנט און געזאגט אל תרגזו בדרך. זאגט די גמרא במתניתא תנא אין די ברייתא האבן געלערנט, אל תפסיעו פסיעה גסה, מאכטס נישט קיין גרויסע טריט. וואס מיינט א גרויסע טריט? אזוי ווי מען גייט מער ווי א אמה. פארוואס? והכניסו, נאך א זאך, והכניסו חמה לעיר, נאך א זאך האט יוסף געמיינט צו זאגן, קומטס אריין אין די שטעט ווען די זון איז נאך דא. און ער איז מסביר, אל תפסיעו פסיעה גסה מאכט נישט קיין גרויסע טריט, דאמר מר פסיעה גסה נוטלת אחד מחמש מאות ממאור עיניו של אדם, גרויסע טריט נעמען אוועק די זיכט פונעם מענטש, איינס פון פינף הונדערטסטל נעמט עס אוועק, און פאר דעם געב אכטונג, א שטאטע טריט זאלסטו האבן. און נאך א זאך והכניסו חמה לעיר, גייטס אריין אין שטאט ווען עס איז נאך לעכטיג, כדרב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, לעולם יצא אדם בכי טוב, דער מענטש זאל ארויסגיין פון א שטאט ווען עס איז כי טוב, וואס מיינט כי טוב? וירא אלקים את האור כי טוב, דאס הייסט ווען עס איז לעכטיג זאל מען ארויסגיין, ויכנס בכי טוב און אזוי אויך ווען מען קומט אריין, קום אריין אין א שטאט ווען עס איז לעכטיג, מען זאל דיך נישט אונטערוועגנס אמבושן מיט ליסטים, אדער בורות וואס ליגן דארטן, דו קענסט אריינפאלן אין דעם, צו מען וועט דיך חושד זיין אלס גנב, אלס מרגלים, פארדעם קום אריין אין די שטאט ווען עס איז לעכטיג, שנאמר הבוקר אור והאנשים שילחו, און אזוי ווי מען ארויס גיין, אזוי אריין גיין אויך זאל מען אריין גיין אין א שטאט ווען עס איז לעכטיג, און דאס איז וואס יוסף האט געזאגט אל תרגזו בדרך, זענען אדער מאך נישט קיין פסיעה גסה, אדער קום אריין בייטאג, דאס איז נאך פשטים וואס מען קען עס אויסטייטשן וואס יוסף האט געזאגט צו זיינע ברידערס.